abantu abo bamwite korusya omoyo bwabo esababu nechemanyikane naye nabo togocha kobatebi. Ukitoa hii ingekuja, inaweza naweza ukitoa hii itakuja. Ile asili ndio ile imetoa hapo. So tukitoa hii inaweza kurudi. Hii inaweza toka. Unaona ukitoa hii na ya chini inaweza toka hiyo. Sipatie bodi spana. Shika hiyo. Ukitoa hii ingekuja, inaweza naweza ukitoa hii itakuja. Ile asili ndio ile imetoa hapo. So tukitoa hii inaweza kurudi. Hii inaweza toka. Unaona ukitoa hii na ya chini inaweza toka hiyo. Sipatie bodi spana. Shika hiyo. Sijaribu kupiga picha. Ama mkono. Apacha tuenfurie na kuja. Bana waambie ambulance ndio tunapanda sasa kusikia baridi kwa basi. Niaje? Oh, kaka aje. Yes.
Toka wewe, toa watoto hapa. Toka watoto. Ekero twanyorete ena nje pastor aliye nanyorete ujumbe yali ngigoro maroba lakini buda twakoire uchunguzi twateigu ng'aro lekanete ase nyumba ya Jumatano maroba kabuna anyara ko bakagukira kwa ekero twikese meri Garato ikense beri nyanyombe twanyara konyawanga nyagusira nabareire kerogo igoro no moruya nabo twanyara mangana yaba kero monta wa historia yo koros abo bisambata kurwa kurunyanjwa bapimire abantu ababe n'abanyagitari bari oyo momuna togote no motokta oyo ni no monasi obamenye tamo bono kubwatekana muna barora boniga tuganyete obotukina mang'ana amaronge ebagoteba ng'abantu aba amariogo naro bebetete igo bono tari bibago biabaitete naende muna babuna
echebi mpaka eria igoro ebekire mboka besiekerete nyomba igo banto tageti amang'ana aruga aba amange ayane obatebi bagombiachete bigaita abanto nyomba na mang'ana ande abanto aboke bamwete korusia omoyo bwabo esababu neche emanyekane naende nabo togocha kobatebi igo banto iga totigere serikali nayo ikaga naende yairire ebinto bionsi ebi yarusia ebinto bionsi bimari echunguse etotebia machibu lakini ayaro bono iga neri ng'a abebetete amariogo aywo are amabe aywo abaitete eki naki twagani kobatebi kiokogendanga kwamanya ng'a naki nki obwate okogenda nakio nka chistori chiro chikorosiwa echikoba chinyinge igo story eyi naki totatageti endabaganeri obotoereri obuya naende bono ekenyoro kego negetegereru kere despite the fact ng'a obogima ekero bwagochara enchiri notakere korigia enchera ere engiya okwaneru gose okwane na omonto ekero obwate obokong'u okwana na omonto onde arabu okweresa ng'a naki ebwanete koko bono igo nogotakwana na koeresa abanto bande kango babakonye erinde mbaikera uamusi eye bakorete uamusi eye nempe na egento kere ekebe kere omonto nabo aroche bobe nabaigwete bobe lakini bono yatikire koba tiga totigere serikali ekore egasi yabo etwa amachibu toranyore narabi togokorera egasi mbuya mono ase ogontegerera naende tokobaganiria amaene.